Total Ineo MC3 5W30. Hoy vamos a hacer el unboxing de este lubricante de la marca Total. Como pueden ver, vienen 3 bidones por caja. Y por acá tenemos Total Ineo MC3 en viscosidad 5W30. Este lubricante cumple con la norma API SNICF y ACAC3, por lo tanto es compatible con vehículos bencineros y diésel que cuenten con sistema de post-tratamiento como lo es el DPF. Es un lubricante de tecnología sintética que viene en formato de 5 litros. Aparte de las normas recién mencionadas, también cumple con BMW Long Life 04, General Motors Dexos 2, entre otras. Es fabricado en Chile y nosotros lo trabajamos en formato de 5 litros, formato de 4 litros y formato de 1 litro. ¿Y tú tienes experiencia con esta versión de la marca Total? Coméntanos acá abajo, los vamos a estar leyendo.